Omomeya omokoro ase ekaunti ya Kisii Samuel Nyangeso nigo aboririe abaibori koenekia buna nkorenda bare abana babo buna enchera eyemo y'okobakinia buya ase amatuko are bosio. Aya nigo ayakwana chingaki chi'omoyega bw'omochango bw'ekanisa y'Egekatoliki ya Kerong'o eyogotoka ase ewodi ya Kemera ebunge ya Kitutu Masaba ime y'ekaunti ya Nyamira. Chingaki boigo aganirie siasa gokorwa ase enchera ere y'omorembe. Eyio neng'ana boigo y'abagekoigwa oborito na Evans Misati oyio okoria ekerogo ki'obochumbe ase ebunge ya Kitutu Masaba ime y'ekaunti ya Kisii buna tokomanyigwa nomoriki oito Sarah Nyarangi Ontita. Oyokabeire omomeya bw'ekaunti ya Kisii Samuel Nyangeso Nigo aboririe abaibori kobarenda abana babo, naboigo komanya ase bagotoka chingaki chionsi. Tuwe na nafasi kubwa, tusifurahi tukiona mtoto akikuletea pesa then yeye ako katika chuo ama yeye ako katika learning of learning institution yeyote katika jamhuri yetu ya Kenya. Nigo boigo arure okoboria gochia ase abaaki chikura na abarai ao ao Koraria omorembe bosio bw'obochori obonene bore bosio. Nigo ayakwana aya chingaki aikerana ase ekanisa ya Kerong'o egotoka ase ewodi ya Kemera ekaunti ya Nyamira chingaki bare gochangera ekanisa eyio. Amani ni kitu cha maana katika nchi yetu yote ya Kenya, na kwa wakati huu tumeshuhudia visa mbalimbali vya urushaji mawe na wengine wanapasua vioo za magari na wengine wanaleta vita katika mikutano mbalimbali mbali ya kisiasa, katika matanga, hata zimechukuliwa hadi makanisani, kuona ya kwamba tumedumisha amani kwa wakati kipindi hiki ambacho ni kipindi cha upigaji wa kura. Ng'ana buna eyio nigo yaegwa oborito Noyokorigia ekerogo ki'obojumbe korwa ase constituency ya Kitutu Masaba Evans Misati, oyoteba buna abarai nigo bagwenerete gotatumeka abasae ase ogoikerania chiburaburu. Engaki echi tobwate peace, epeace caravan egoeta Kenya engima, togoteba ng'a obochori tari obobisa, chikura tari obobi obobisa. Igo uchaguzi si uadui. Togotebia abanyasiasa bonsi pi, erieta ri'abanyasiasa riasarekire, totagete gochenchia enarrative eyio, tochake koraria omorembe ande onsi ase togocampaign, tocampaign nomorembe, ecolleague yao oyio mokoboria nere, tiga arwe amaoni aye, aoni sera chiaye gochia ase abanainchi, babachore. Omoerio oye Nyangeso nigo aboria abamenyi korwa ase orogongo rwa Gusii Komosiira omorai bw'ekiama kia ODM Raila Odinga ase obomo bwa Azimio la Umoja One Kenya, abwo ase ateba emiaka yonsi abagusii babeire magega y'omorai oyio. Tupatishe tusipatishe katika upigaji wetu kura kwa jamii yetu. Mwajua ya kwamba Wakisii tumekaa katika serikali kwa miaka yote, na dalili zilizoko katika jamhuri yetu ya Kenya ni kwamba kweli Wakenya wengi wameamua ya kwamba ni Azimio na mwenye ambaye tayari amependekezwa ni Raila. Kwa hivyo ndio maendeleo yetu endelee, ndio tuendelee kuifaidi nafasi zetu za vijana wetu, wasichana wetu na wengine ambao wao katika vyeo serikalini. Lazima sisi zote tuwe nyuma. Koripoteria Ndizi TV, erieta riane Nsara Nyarangi Ontita.